Хакас книга издательства зна экому он алташел пайрамнаг, ага сексон писчел толган. Хайдахда тустардестенган тоғынжалар анын тилізіне улу хозымитканар. Тестегі көздебістің матары Вера Варламовна Чезыбаева өдөк прайшуртызын книга сығарар тоғыстан балғалыстыр салған. Ол Хакас книга издательствазында 40 жылға шағын редактор болып істенші. Оға нандырығылық базы қынық тоғысқа Вера Варламовна олың айлы келбен. Ағбандағы Үгірчелер кемнежен институты тозып, 1979 жылда Хакас кафедрасында лаборант болып, істеніс жолын бастап шытқан тұста бір шапсық тоғазығы аның шұртазын саңай алыстырбысқан. Күннігісі ертін тоғысқа паршатсам, маға Удыр Валентина Гавриловна Шулбаева тоғас паржам. Мен білгім ол өн редактор болша Хакас книга издательствасында. Пырхати көрізімні менің сонның ол неме кабинетім зеріп кірші. Сырырны тоғысқа шөптер кетпіше келдім. Пістің тоғыс анды оға ойтпіше. Тыңна тоғынарға неме күс салбас артыпше. Оға неме ақшалық тіпше. Мындағы ақшадың екі хати тіпше көп алызар. Но мен тіпшем сағынным. Неме парарға парбасқа. Апстың бұл кафедраның ұстан Дмитрий Иванович Ченков. Аның Дмитрий Иванович келген, мен түшім Дмитрий Иванович Валентина Гавриловна Шулбаева бұл парды, и мен үшіп түші редактор боларға бұл учебниктердің. Дмитрий Иванович түші, но редактор боларға түші анды, көміз түші қызыдың айғыз пілерге керек, шоқтызы пілерге керек, пілбіз түші, но пілізің ғоме сенің немес, қынзың түші пар көр, тоғын көр түші. Иде шаратыпсқын. Издательство за келгенімді, Валентина Гавриловна мені өн редактор етсілгін бұл учебниктерінің редакторы. Аның пастағы күнді маға буквар першетіпші. Вот букварны редактировать боларға керек. Но мен саң жым, но не болжың редактировать. Но ивзер барып, истенге прайменаны хығырыпсқым, көріпсқым, Валентина Гавриловнаң хринді салфбергім түшім, бірлі әлжас түшім, табылғам пазы неме тапам түші, прайнеме шақсы. Аның мені, ол мені хринді отыртпалы түші. Редактор боларға түші, 5 жыл же, 6 жыл же тоғынырға керек түші. Аның на редактор бол болызың сағынжым, қайдақ шоқтар сағынжым, но неме мұндық, аның түші букварь ғапыстың норматив хостыра үзай беріші сағынжым, букварьны ғығырып зырға үзай, но неме ічіңінді, аның ол маға көз цыған. Бұлғын страницыны өзіріп, от түші, бұл до букварны, буква үгірінің алынынды түші, хостар беріліше, от көрінер түші. Мұнды автор неме позының рукопизінде басылған түші, а хостшы, аның хостыра, хоста болған ма түші, көрдік түші, сынапта санжам. Автор педе басылған, а хостшы басылы басқалы неме хостып салған, аның Валентина Гавриловна түші, от автор қади. Басылғанында қос жедік қостерға керек түпші. Епістің балалар түпші, тадар балалар боларға керек түпші. Пістің учебниктердің тадар балалары үгірінерлер, анаңар омалары, анды көрген немелері оларға түпші, олардың шүртізіна шағын боларға керек. Аның түпші, от көр бол, а буква түпші, мұндар бұл қостал барған. А ударение а буква болша бұмында түпші, мен түпшім шоқ, от түпші автор басқа сөз табылсын. Ударение а буква тұрғысылзын. Иди мен өгіреткен. И хосшылардың қадеті оғынырға, авторлардың қадеті оғынырға сынапта үзей олуға асқынық болдыр. Иди мен тоғысықым бұл Хакас книга издательствада. Валентина Гавриловна шоқтынырға қаде ол өгіретшін мені. Вер варламын түші, от піске радиодың шоқтудырға керек. Бұл спермаға неме, нонеме дәңір шоқтырға, біз нонеме салғыпс. А мен саңжы, менің анда тоғызым сауша саңжы, но менде шоқ бас болы жық неме Валентина Гавриловна. Ол мені иди тасықтырғын, пазарғы.
шоқты дырға. Вера Варламовна на тоғызы Прайсаринаң көңніне кірген. Анын арол пілісін сыбыра алғатырға харасшан. Олық пілісті кізелернаң тоғазып, көп неме үгіренжан. Біздің авторлары қайтық кізелер болғанар, бөзік пілістік. Дарья Федоровна Потачакова, ол пасағы класстарға учебниктерін пасын. Дмитрий Иванович, Любовь Герасина Ченкова, көп кізілер. Мен ғадейчыңмын, но педи учебниктер қығыршың по тіл сұрғыларуға көп бөлшың. Мен тетради болғым, Андар Праев, ол сұрғыларына педи паз балып, Дарья Федоровна зарпаршыңмын. Дарья Федоровна шарым күнче менің одыршын, хайди ол иде тыстыны пия мені үгіретшін. Анын армен саңшын, бұ редактор тоғызның институты маға от хакнияли болшын. Пазы біздің бұ хос литературадың идек айғызырға келіскін, ам бұ хакнияли да терминологический комиссия бары ер. Прай терминлерін өзіршелер, ишарадық біршелер, хайдық терминлерін керіргі. А біздің андық неме шоқ болшын. Анын арып литература терминлерін, тілінің терминлерін, біз уға сейдіксін жыңыз тілбістергі. Но бізге ұлық болызық етчіңнер бұл Ленин Чолы газетінің корреспонденттері. Моисей Романович Байынов, анда тоғын жан, тілі қайдық бай бол жан. Михаил Николаевич Бадай, но ол энциклопедия бол жан бізге. Немәлі шоқты зая прай терминені бізде тудықшық тілбістіп сал жан. Михаил Еремеевич Кельчичак. Уда бізді бол жын, е. Ну, бізге оға кепші оқтар, көпші оқты жын. Ну, аның тілі, е. Бұ шоқтанған немі оңды, е. Қайдық мұрсымнық бол жын. Қайды сілік шоқтан жын. Уда біздің Леонид Романович Кызласов кел жын. И ол бұ кізлерінің интеллигенцінің өнінді шиб алып, хакнияли да немі шоқты жын. Шоқты жын, ну немі олар речелер. Қайдық на табығылар олардың бұ тарқын қостырып, біздің шоннар оққа шапсық көп немі шоқты жын. Хакас книга издательствосының тарқынан зарайланза ол күрген айының екінші күнінді 1931 жылда төстілген. Аның тоғыншылары қайдағда тұстарда тіспен істенгенар. Издательствоның ұстық жылары әдек алызып одырғанар. Аның келізіне болғына ұстық жа ұлы қосым еткен. Әдесілі книгалар, учебниктер сығарыл тұрғанар. Үлгілер Хабазинан издательствоның тоғызы шылдың шылға өзіп одырған. Шонға керек көп халық шарадығылығы литературасы қаралжан. Издательствада көпшілер төзімнік тоғын тұрған. Пұлы-пұлы келгенде қазыныбыстағы алысығылар тұзы издательствоны саңай азаха түзірген. Анаңар 2001 жылды издательство банкрот болпырған. Анда тоғын жатқын шибіргі сегіз кізі прайзы Тарас қылап барғанар. Білбол қыбыз айрыны. Шохидовскин, банкрот Идовскин ире. Біз тоғынғы біз бұ үгіретшілі білізін көдіржен институтта. Анда төртілің тоғынғы біз ие. Біз бастағызыны Катановтың тоғыстарын сығар бастапыз. Валентина Кирилловна ол оға ұлық пілік жіпі Катановтың кейбірлерін, бұ үлікінерінің немелерін оға шақсы пілже. Ол аның полызының. Хабасхан идёк Галина Григорьевна Казачинова, и олар Катановтың тоғыстарын орыс хакастылын сығарсыханнар. А біздің анда ұстық жүзі бұл институттың болған Расякин Сергей Васильевич. Аның техникасы болған, книгалары ит болжыңыз ие. Шажының біздің ақшы жабыс жоқ болжың албыларға. Сергей Васильевич нөнеметті жың тіпше, хакас тілінің сығар шытқан тіпше книгаларға мен қажан да тіпше теке шажын перім. Аның бүде шөпті зыбалып тіпше біз, Росы болзын. Аның фамилиязын біз албылға біз. Рос, Роса, Расякин чизе. Анан прыхати псир килеп тіпше. Вера Варламна, амин хажан да пілбем, маға амнала шоқ тіпше алар. Роса ол Расякин бі, апс тіпше хадизы пазы. Сырыр оборудование пергазер тіпше. Аненже бұ хакас писателерге болсығазар, теке шажын беріп тіпше. Ну хади псырын ол ұлы біз.
Анда посужата схпарговсы по книгалар неме идерге улух объемных книгалар насхарсхабс. И кому мы кечалта издательство Угрытых база наука министерства занда хазна учреждение за полов пазох тоганцхан. Вера Варламовна не поёпытых кызыны, хакас книга издательства зана устахжа зана тургусханар. Март айды, мен Галина Александровна, министр Хықырша Позынзар. Ол менің сұрбан, қын жам, қын мен жам. Но ол қадет айды шоқтыныпсыған, но неме, өкінжілес шо ол боласың. Аның саң жам, я росыны көтіргіп сиянды, неме, өмендің пра неме, ит борша біз, а саң жам, но қынны біз. Бастық болып, 2003 жылдың сұғары тоғынсығым, оға сетік болған тоғынырғы. Издательство с банкрот полп пришел же предтогон манноза, а нагар хожен мина турксолганарда, шалахса ахша зашёх полган, техника без идёк шёх полган, тохшилардан мин полган, паза улух бухгалтер полган Ольга Юрьевна Зелеева, писы кишил ахша шёх тогон кабс. Бастып, пысағынғыз қазыны учреждениезі, ақшыпске берірлері, че ол притешерді көрілбендір. Анның әкішілпазының піске Надежда Порфирина Балықчына субсидия етберген. Шетті, шетон пісмұң біршілді. Анның бастап стоғынырғы. Бірден емі шоқта тоғыстарын пастерға оға седік болған, арпер, тарас қылап барған тоғын жыларыны қатып шипаларға оңдай болпарған. Еде Вера Варламовна қысқы тұсары зана пик өмет өстіп алған. Ше түзімнік тоғын парарана күстік техника керектілген. Аналарға тізен бірде ақшалары шоқ болған. Мама менің ұда алып келген пісті педе көрерге чізі. А менің мамам СССР-нің өркі советінің депутаты болжын. Бұ қазыны тоғызын сезін жын білжын сақсыры жын пісін. Бірхәтте таң өркілер көргенлер бі таң қаде болғы піс бі. Мама пісті отырша, еше ізіп отырша тоғызды. И Афанасий Иванович Кыжынаев кірпар пісін. А ол тұсты. Улуғлар шөбінің пастығы болған. Аның на мама тіпсіғын тіпше, от сен тіпше қазыны үлгізінің шағын болшазың, анығы менің балларыма болыс пен жезің тіп қаңыл жапаны көксіп салыпсыған. Сығдырыч Афанасий Иванович тіпше Вера Варламовна Торасов сабараң. А Торасов ол тұсты өркі шөбінді комитеттің ұстан, экономика комитетінің. Аның Торасов педе тіпше пішік базыпсыңар, но не мәсірерге керек. Ой, біз бір күнгелі прай ол пішікті кемініп салғыпс, и апар салғыпс. Прай базының тіпше мен сірерге сығдырдым ісініпта. Прай да ертпен сығдырыча. Вера Варламовна тіпше, мен сірерге 1 миллион тапергім, бізге спонсор тапергім тіпше. Аның біз ол 1 миллионға бұл 2005 жылды оборудование ал болғыпс. Хайди біз өрінгіпс. Ол трамплин болған. Біз аның оға түзімнің тоғын сықапс. Седік тұстарны тобыр парвызырға пала жашу қабызық еткен көпшілар үлгіді тоғынғын кізі ұлығылар шөбінің ұстық жызы Владислав Михайлович Торасов. Бұл ұлығылар шөбінің әрінің шөктерге керек. Мен саған жам ұлыр бұл бан бұл зайы. Пістің издательство полыр шықпы шықпы екінжілістікде. Олар 2011 жылда пістің пазоқ тоғылық шазып болған издательствоның ие. Пазоқ оларға айлынға біз тігі миллионға алған пістің оборудованиесі уже ергілен барғаны ие. А пістің шүртіс орынды турбин жейе. Олық халықлардың халықшанызы пазоқ айлынға біз депіз. Бізге оборудование на оборудование дүне керек. А неме издательство мини типография шоф хажында шуртып болбыз. Ногадыңар біздің хакастының сығарып жатқан бұл хос литература книгалар оға асқынық тираждық сығарып жатыр. А ол книгалардың парыс хажын болшы. Хажын мұңның азры тиражы болса. Андылы издательство парысы ал болшы. Аның мини типография ол біздің писательдерге оға-оға болызы. Аннан арпыстың ғайпыре күзлер алай Пухат Ниялия научно-исследовательский институт олар тоже хадит вшелер, улық тираштық сығарпыл бенделер. Өнінді анды ученылар постың ақшызының сығаршалар.
Бу мини типография уга полысык андах кызлерге. Айланган абсты Владислав Михайловичка ол тіпше пішіп басып бергенер. Нуғы керек пістің мұнда қабарудың. Алтысты пістің автономны учреждене болған. Аның піске үлгі дігілер тіпшелер қазны учреждене болсаңар, біз ол 5 миллионны ұлылар шөп-шөп тіскін тіпше пір болыпыз. Аның арпыста бірақ автономны учреждейдің қазны учреждейдің зыпыл парысқы бұсын өзі. 5 миллион бергенер. Аның арпымынды тұршатқаны немі абарудығыне ол оғана. Хакас книга издательства зана мини-типографиялары түзімнік тоғын парарына шақсы хабасша. Өзігі шоқ тоғын жатқан керігілер сайбалсықшалар. Оларыны тұзында тұқтап одырша Андрей Викторович Иптышев. Ол типографияның ұстапша. Издательство Керенда Шибырға азырашыл істен салған. Кенан фирманың ананда пасқа қырық озаренан келген техниканың күстігі тере книганы пірсаңайп күле сығарбызар оңдай перше. Программа салған шақығыларны компьютер қысқы тұс арызына прай толдырып одырша. Мұнда өдек оңдайлар көріл барғанар шақсы книгалар сығарарына. Книга тастын қатық етер керік парох. Эти харах кюзене книга шараха сгарлфарша, анце уха хайхаста. Прайнемене шапшан прыде тудух шох тузунда иде подарша Валентина Варламовна Киштеева. Шапшан кызы үскузенің тоғызын итерга маңнанша, табырах шахығылар полфорза, ага хара күнертаде тоғынырға келес барша. Тоғыз оңдайларына шахсы хайшатхан пілісті бұз, тоғызына прайханызын салып істен барша. Ходи издательство за кропаргом за. Уладен шейкада секретарь машинисткалары отпуска пошёл за. А нам мне пишем сходрость от Черногорска шутан болгам. Нал канскап нам пир кюз болган болгам за. А нам вью сидервали тидер тугузум пока шохто тидер секретарь болуп тидер тугун пирезам тидер, потому что мину тугузум уже кюпчеллары ди секретарь машинистка тугун там улгу заводта. А на чет всем анан келіп секретарь машинистка болып тоғынып, ол отпусканы тоғын салғам. Анан ол секретарь машинистка уволилась, и мені арты салған нарынды. Анан пыршыл жанды тоғынып, хадетер, пыршыл тоғынма алып, ананды олыдың компьютерный цех бұл жан, үкөлің тоғынғанлар. Анан хади олғылары Наталья Леонидовна болған. Ампер хати кирган мензер мизе кушташа, кинде хати кирган, а на вдичидер Валентина Варламовна тидер скоро стигар на машинка да тидер ухати дер нема табрах говорит наборы тидер все пара зарба тидер компьютерный зар, а мы то замол туста компьютерного испен корбен полгомноза чет всем кемеску испирзан всем пара рван, а на улмине где компьютерный цех сахара башаноза. А компьютерный цехта кыргынымды хадита нанима кызыны өрүндүрсөн өзү хадита класс хадита сагын сагын жаны ну наниманы ну билип албасыз анын де болуп сыңды вот перестройка болуп сыңыз издательство шабыс башаныза анын мени мен отпускага барышкы маршанзар анын экиби неделе тынын жатканымды сагыба иче бер пижем чизе срочно кел, керексін кебес, ам келдім, хайды болып ардың, арчитерде танылмадым кедір. Сөл кедір, тоғыз қасық кедір, и пасқа орынға. Ана қазуетсі, ол институту совершенству чилей заранда қығырша тұрнығызы. Ам мені тұрғыс салдылар. Пүште немеп үлбен кедір, үгірін кедір, потому танды бір тоғыз жүріп барысын қыстын. Аны үгірін кедір. Ам қаринда тұрбалы бұл кнопкаланы пазып, үгірін болған бұл дұпладың шезі. Ана ол книганы тігірін қаги, прай қадеті посылы едіп шезі өнімі. Үгірін бөл қолғабыз. Пижам анды қаги керзім. Анды оқ ұжы позының қылейінің мақади бі көсткін қаги іпке тапкен ады тоғынырға кебе шезі. Болы-болы коллективіз өзіп сүкін өзі. Егеде болса сағын жам. Сағын тұр жаңын қаги тоғысты, сегда біз тоғысшы болшабыз.
дядя, тетя, ходи, не мы просто еще хпузники без. Вот то ухса кильгамин, как то ухсика защили. И сейчас хатеры то ухсищили, где боже мой. А коллектив ты, Вера, ходи тут, чем не мы уга хы сальжан, он ходи уга. Хайда еще бог не мы ползу прай, улюсчен мы снозу прай, ходи ты ползу. А на еще ухшагда ходи ты ползу, кизины пиди пастырба солстроды, да, ол сины наоборот шоқтазы, пиди ходи ты көмнежен көдірс пирі, не мэта шөппирі шанимэта шоқты пирі тебез. Но көйтік кізілені, шөй кізілені пухарықтан көрбе жан ол, ол кішкедандық ползу жан. Көместен пушыларды техникамда менімді, илейді пухларды нозы. Ақша керегінің қызы пірпу венжелерін өзі. Ам саған жамыл пастағы шылар тоғынғанның бер көмістіп өзіп, сәтілістілі үспенже менің сағызым еше болыр, қолларым еше болыр, ам прайленімеге қолым шеткеді көсқысын. Но тоғынзыл іштінің тұрзып рейді, стану құрдына тұрсын, ерге тері пірте отыр венда тоғынға келсе. Амғы тұсты неже, неме, Орын сұтырды біз, білбіз бірейді майықша бізді, мамтыздың шары тарсылғына бізді, офис тігісарінді, типографис пұсарінді, пастағызынды оға еді жоқ болғын өзі, бірейнімі еді болзың, анығандар парырғы керекін өзі, пака парғаны же келгенің же өзі, бір жас артының іштпаршаны өзі амында бірде малырып жатсын, ам интернет пастыры сөріну қадеті, саған жан сөріну, Хадите саба арах. Валяның по сала иркызның хли көрінші. Полғынна машинаны тұқтапша, полғынна по тоғын меншеткен немен үйдек тоғын тұрсықша. Иди, хажан пістің по мен типографиясы барғында, ол прай неме, ол позы тұнысқын. Аның піде көргінді ие. Біз болызашы, бол бұқшамыз, ол бірте шағын өтпен же, көңіліне кірбен же, біз еткен доғызы. Ол оға миллиметр кетіп же, салал жас болызытып же, книгының ұжы бірақ баршатып же. А дейт тоғын ұрғышарымыз. Анан арманы мұнда құлық мен типографияда, ол шалғызан өскізінің доғызын баршы. Қозы шоқтерға керек бүйінгі күнді қақас тілінің учебниктеріні үгірдіге полызық тоғыстарыны, қос, наука, халық шарадығылық литератураны полы издательствасы қаршы. Учебниктер сұғарырынды нұғыты қайық болбы жын. Анын біз қайдеті торысы бұқ, қостырайы, ол сұрша, а учебниктер нұқы сғарбен жезір. Бесілі шыл тұзылынырға керек учебниктердің. Ел түпше, учебниктер оға түпше, бұл неме, есілі осығыз болып барғанлар. Аның ар, учебниктер сғарырға керек. Ну, аның шоқы қадетті біде түңні неме, қайық салбанлардың қадебі, Анын ол оң запаршанызы, видимо, анандар қығыртып сұқына, и онда ол шоқ тұтша. Біздің бұл этносқа қади қашалар үлгілер. Аның соның паркелгіндейі Прайда Иртпенді Москвадың бұл үгірдік министерсі қайдықты оға қатық шарадық келіпстірейі. Епіске мұндық үлгі салыпсығынар. Шарыма шылға 13 учебник сығарырға. А біз қажан тоғын жатқанда бұл ХКС книга издательсында совет үлгізінді жізі, анда біздің шебіргі 8-9 болған, біз бір жылда 4-5 учебник сығаршыңыз. Ну, аға қозы, біз 6 қос литературадың книгаларын сығаршыңыз. Амынды 13 учебник шарым шылғалы. И бір қайте қажан біз 5 учебник сығарпысқанда бұл совет үлгізінді, 8-10 жыларында. Бізге қызық телеграмма Москвадан келген. Оғатын алқыстан, аршоқтан ұшту. Біз издательсі, оғат үзімнің тоғын жабыз. ХКС книга издательства зынан, өмізінан, учебниктер сығарырында оға ұлық тоғы сапарлыша. Прай ХКС тілінің учебниктер сынықты зын Москвада үгірдік база науқы академияларында ертірірге келіскен. Вера Варламовна Чезыбаеваның ұлық осы меткінін алынжа танықтерға керек. Сынықтығыны ой полбан іртіп аларға, аға темнініз қара күнірті барған. Ана маңныныстық іртіп үскенар, амды тізан прай учебниктер, әвгі ос таңмалығылар.
Маңнаныстық шедеглері пөзік пілісті ғостар тоғын жытқынанан палғаластығы. Үгіреттік министерцесі піске педеттен піз сірір кетіпші болыс болбас, піз сірір прай учебниктіні итсалзың артыше, піз сірірдің сады болыр біз. Мен шоқ тамыз, что піздің бұл ергі тоғын жылары, піз сынапта ол шарым жылғы қара күн өрті, піз анда қонжыңыз издательствады. Узубанда по Людмила Георгина, ол шылғызан Людмила Георгина Топоева, ол Вёрскады по тасық бірғын қызы болған. Ицылғы біз амтипография паршы абыз, тіпше біз бұл учебниктен сұқар бізірғы керек. А журналист тіпше типография, ақшы шоқ біз қайды пісірілге тіпше етпір абыз. Бізге шажын аларға керек, краскаларға керек прайыл немелерді, амқадеп оларға. А біз ол учебниктеріні тарги хостыры ұтыбылғы біз. Ам сағынжам, бір учебникті темнел барғынан сады бізірғы, ам диалог Сибирге айлынға біз. Түпше біз учебникті сығарырға, бір учебникті сұрыр ал балыңар, сұры сағырыз бізір, ақша еді балызар. Ал тұсты, ол учебник миллионға шағын бұл барғын болыр. Анаң ар олар бізге, бізтің ал бізғанар, ақша бізге бір бізгенар, анаң біз типография предоплаты чепсінізі. Еде біз пастағы учебниктеріні сығарға біз. Хакас книга издательствозының уен пегіні болған Хакас школаларда олған арны постелінің пазылған учебниктарнан үгірадарға паза писателерінің тоғыстарын сығарып, хос литератураны келедарға. Мен үгірін жеткенді, біздің алыншы орыс тілінің паза орыс литературының учебниктері болжыңнар. Анда үдек пазыл баржың для национальных школ. Анда хайдық шақсы неме оңдайлары болжың. Олар орыс база пістің литературының палғыл старын көз жәңдер, тингнестер жәңдер, мен сағынғанда ам ол неме оға керек, а ол неме тоже үдек шит барғанызы. Пыди статистика барнызы, преді сғаршаларандық статистиканы, а статистика неме шоқтыпша. Бұл пістің піршілді шықын Россиядағы книгалар аразында, ол бұл национальны тілік 2%. А тілбестілгін пір нация тіліне басқа нация ол 0,0%. А пәді көргенді Англия тілінің ненже-ненже книгалар сықпыршая тілбестілгін, Дания тілінің е, шведский тілінің тілбестілгілері е, олар хай-хайсен көптер пістің литература хренді. Ол үдік ағырсымнық сұрақ. Пәді көргенде, ұлғылар шы бұл ұға көпті ұқсы челер. Пістің үші оны біз шақсы шүртізін тіпейе, үкіс балылар шоқ болзын тіпейе, хакас тілі біз шетпізін тіпейе, пістің культура біз өделінзін тіпше, че оларға ұлық болызық үдік керек. Наука сарының ұлық болызық керек. Наука болыс берзін, қайды біз шүртерге көстік болзын. Ходит в шелер генеральная линия ползен Россия синда правил немалерные неме пигарка характер а нам пстинтели все я пар татар телера пар и я ну улар прай интернет ходил от Англии теле пар я Япония теле правил интернета поларга керек а улуга улухтогс и пис ул неме на кютр полбас ага уга көп ақша керек кедек. Анның ар издательсы оға пөзік сенді боларға керек. Хажанда, совет үлгіз тұзында нек болған тоғынырға. Нұғыдан ар, пістің хажан учебниктер сұғар шытқанды, хакас литературызын сұғар шытқанды, пістің Москвадың ақша целевой тіпшелер ақша келжен. Пістің базып сағырба жан ақша қайдың табыларға, ампу учебникті сұғарырға, сұғар басқа, ол ағырсымнық неме пісті болба жан. Піс тоғын жанмыз, оңдай прай бол жан, книгаларын, учебниктерін сұғарырға, анан болғын өзшіл базының пісті Москвазар үгіреді кез жанар, ахайдық шапсық немелеранды шоқты жанар. Ам ол кейбір шоғыл, анан армен сан жан, вот ұға қомзын ыстық, социализмны көксіп шеткен, қадет піде қиялып шеткен қызлерге, мен преді неме қомзын піршем. Я капитализм е,
капитализм, біз нұқыты оға нек бұл социализмның ортақ барыпсығыз, аны састыпсығы, но капитализмні көр болыңар, ең бұлыңды ақшы барыс. Барыс ақшы шоқ болзайы, бірайнемі сайбасшы, бірайнемі шоқ еділші. А бұл социализм түзінді анды арластық болжын, шағбан шүрекейе, ұдыртөдір бұл немі айғас жатқын оңдайларыйе, аның қайды біз қайрылы жыңыз культуры, біз түтілінейе, бірай ол қайдеті бозоңдайының ба, бартур жыңыйе. Ам ол немелерді үдек жоқ болпарғанар, капитализм ол ол неме көрбенже, ол неме хайбенже. Шүртіс бір орында тұрбенже, аның бірден халерға на технологияларының халбен, школаларда өгірдігдегі на оңдайларының тұзаланыры издательствоның өн пөгінерінің бірсі болған. Ше амда издательствоның пөгілбен сұрғылары көп, амғы тұста электронный учебниктер керек тілші, ше оларны сығарарға пілістік программистер керек, базауға құмзыныстығы, редакторның тоғызы пөзік бал венжетханы, шалақшызы оға төбін. Үгірдік министерствадың біз аның немі шардығы біз. Структура олардың кіршепсіе, оға сейдік шүрттерғы олардың нұғыдыңар. Олардың бұл шалақ жызы, көдірік жынызы, үгірекшілерге, воспитателерге. А біз үгірекшін емес біз, воспитателін емес біз. Аның ар шалақ жызын көдірзелер бізге бір оңдайдыңда көдірік бол бенжелер. Аның ар біздің шалақ жызы оға-оға асқынақ 6-7 мұны. Педі сағынғынды, мес... 30% көдірігі айланға біз бұл ұлғылар шөбіне түпше біз, мұж бұл біздің үлгідегілер қайдеті немі табы алып бізге көдірілер шалық жазын. Ам бұнады Владислав Михайлович Қапазоқ айланға біз, бұнады мұл жық келген 30% бізге көдірілер ұлы шалық жазын. Нол пазоқ оға-оға асқынық. Прожиточный минимум ету біздің немі пістің зарплаты данышалық шызының сөпезі қарық. Вера Варламовна Позаның ебірі пайопытық пілістік ізілеріні шеп алған. Олар өріңіз болзан алайба қомзыңыз, бір сөбірешілі қатадан қадалы тұтыншы алар. Бүнгі күнді издательствада 14 кізі тоғынша. Өмізер шитар қозылшытқаны тың өріндірші. Вера Варламовнаның күстінізінің книга сығаржан піргісті шақсы кейбірлер салып барғанар. Пістің издательсі ол 85 жыл тоғын парирайы. Аның арпу издательсін постың кейбірлері бар. Постың оңдайлары барайы. Рукописінің тоғын мен че қайдықта басқы керектер боларға керектер бұл издательсіді. Ауыл оңдайлар кізлердің авторларының тоғын жыңыйы. Пазы қылыныстарыйы, ол бірай кейбір болпырғын. Еңі шақсы аның ары, мен бастық болыпсығынды, сағын жам, еңі бұл шақсы кейбірініе, еңі шақсы оңдайларыны піске шетірілгініе, бұл пістің алынды тоғынғын тоғын жыларыныңе шедірбен, бұл на кізілерге, келшеткін кізілерге шетірірге, біз педик өргінді, ам пістің шарым коллектив ол шеттер. Аның ар, біз оларға шоқтып шабыз. Тоқс хостырылы шоқтызы ол тыңны нұғыты пасқа сербен жейе. А біз қайды құңдай табылға біз. Біз қажанда еңні бұл саблық жерлерге шөрше біз. Баярская песеніцы болға біз, салбықты болға біз, құртуяқтасты болға біз, сұндықтарды болға біз. И біз педелі шөрбен жеміз. Біз Александр Иванович Катажековты ғығыр баршап. Ол ұқа үлбік білісті кізі. Біз шылды әкіхәде ұзықтағзар шөрше біз. Анды тайық ечебіз, аның сұрынша бізі, епірай ол бұл шеттерге көсечебіз. Нонимыны қайды едіргі, қайды сұрынырғы керек, қайды қылынырғы керек. Ам олар, біз бірі қайда барза, біз олар күшелер. Қайдақ кейбірдің біз бүшіршебіз, нонимы едіргі керек. Біздің тоғын жатқан тоғысып, үйдек кейбірлік болар, үйдек өделінір.
хакас телен хайралып қалар үшін олтын сағы зарапша, өз шеткін түліне поски бірлеріне тудонарға, үгірдерға, ол шозақтырны, амғы паза сондағы түлерге халғы салар үн бөгін тұтша. Біз сөбіріні ұлығылерге керек біз. Сөбірі болса, рот болар, е, рот болса, пыстың шоныңыз болар. От аны, үзілбен қайдетті шеттерге шеттірерге керек. Ол неме болса, ол сағысты түтсі бізе, пыстың шоны біз шөрттерін сәмесем, пыстың шоның қайдықты программы керек, оғай үлбік программы керек, төстік керек олық. Аның нұтфшелер, я национальный идея, ол да болар. Но ол немелеріні, бұ шоның шақсы шөрттері е, потом тірні қайралері е. Балалары біздің төлі бізе өкіс өспізін деп олықлар шөбі оқуға олықты оқса паршы. Но мен сағынғында оларға болы зүхет өк керек. Бұ наука сарының нонимі едіргі керек. Біз білше бізе, но үлікіне рештірше бізе. Қайдақта кейбірлер біздің парайы, парай учебниктер барлар, хакас тілін өгірінше бізе, ноғы біздің, шоны біздің. Культура зайди, тыли уйенным уйен полпар все, а на армянцам по наука шух, без олнимены приполбас без, без олнимены огар полбас без, без айгасья без писателлер дегнозе, а писателлер пстен шелдан шелган угота асканах полубот шелар, Михаил Еремеевич тостен по ниме өме. Хайда ол по шит таланттық олғанардың тоғынғаны е, олар ұлығылын барғанар. Ипстың по на писателлер, нұғытытыңны өделен меншелер. По совет үлгісі тұзынды, пстың по иңна таланттық кізлеріні по Горькиның атының литературный институт сарыс жыңнар. Олар анды ханат. Тыды балы пісер келзенгері е. Хайдық көп кізі үгірін малғаны е. Идөк амма пістің бұ Николай Георгиевичтің шылы е піл, 16 шыл. Хайдық көп тоқсыл ұлғаны е. Ол Хакниялінің пастағы директоры болғаны е. Пістің союз писателіні асқыны е. Александр Фадеевтің шоқтыз балып е. Пістің писателіні Россия сеніне көтірсілгін. Олар бұ Россия писателінің членнері болыпсқынлар е. Ахайдақ көп тоқсыл етсілгін издательстады. Ол үсшіл ұстан издательстады. Тілбістігілер оға көп басылғын. Піспілше біз. Бу тілбісті бен тілбістілген литература шоқ болған болса Расул Гамзатовта, Чингис Айтматовта болбыз шығы. Аның арпыстың от тілбістік жерлер үдік шетпен жерлер. А тілбістік ноғы керектір. Ол оға түзімнік болар тілге. Хажан тілбісті тоғынша бу тілбістік литературадың е. Ол прай бу тілінің пайын. Саны нәлшайы, аның көзін сенепше, пістің андық кадрлар үдік шоғылар. Аның бұл, ну, мен ол прай сағыстарым Николай Георгиевич Дымажақтың. Ол пединститутты тоғын жын, өкіп жылдары, түген жылдарға тозы. Мен пединститутты тосқым. Менің бұл профессиям е, орыс тілінің, паза орыс литературының үгірекшісі, паза хакас тілінің, хакас литературызының үгірекшімін. Ам андық бөлік шоғыл, ұға қомзын ыстық. Пазы, пістің ұға көп шоғы барша, бұл ұлғын саттарында хакас тілінің үгірекдергі кадрлары түк шоғылыңызы. Пас ам методистер керектерді. А ол прай сығар жан пістің ағбандағы пединститут. Пасталық школының үгірекшілерін үдек темнерге керек. Ампрай проктерсалғын аруғылың садына пасталық үгірекшілерін е. Епістің андық түзімнік тоғын жан қызлер шоғылар. Ол оғатың ағырсымнық сұрық. Вера Варламовна республиканың халық шүртосында үдек өткін тоғы сапаршы. Пістің ұлғылар шөбі бірі Аның кертін ұзын пеге туча Владислав Михайлович Торысов е. Че
Ахтон мүмшон ие аға позының улуғланың кертінізін неме перген ие. Но нұғы пістің торысыф ие, улуғланың шөбінің кінез ие, бұ депутаттың корпусында чоғыл. Мен сағынла пістің кейбірлеріні тудып, пістің кейбірлеріні арлып ие, улуғлап, үлгідегі кізлер идек улуғлерге керектер. Мен сағынғанда мындық кізлер бұ депутатский корпусты болырға керектер. Қайды зүйде. Вера Варламовна уға пик сандырлық, кейбірлік, алнынзар көрістігі кізінің олғын тұсы Аршанар алты ерткен. Аны іжі папасы кішігден пырай немені іпте едіп, маңның ыстық шедіглерге шедірге үгіреткенар. Анса тектің неміз ек. Аның папасы Варлам Павлович, ішісі Агне Елинишна қойқыдырып, сабғас ханар. Тоғысқа көз еріпші шейдігілері үшін орден медалерінің сайықтатқанар. Олар алдағы шонға шақсы көздің болғанар. Варлам Павлович Қызылжар Крайының Хакас автоном облысының депутатына табылған. Жесе Агне Елинишна СССР-нің үркішөбінің депутаты болған. Софьяновтар халықтар тоғызында өткін аралысшаңнар, шонға көп туза ағылғанар. Олар екі қыз үс ол өскіріп шон аразына кер салғанар. Пеше қарындастар әже пабызына тұрустырып оларға харасшаңнар. Олар өдек тіспен тоғынып шақсы шейдігілерге шеткенар. Вера Варламовна школада института шақсы үгірініп, соның тоғыз шолын бастап, шалтырымалы шедігілерге шет тұрған. Аның күстінізін шақсы тоғын жатқынан арластық бешіктерінің грамоталарының сыпыры танықта жаңнар. База аға Хакас Республиканың заблық культура тоғын жазы арластық атпирілген. Менім олық бейжен бар, ол шолы қадетер оға. Ашық шолық барша, піртен мәдің тұрттық бас, піртен мәдің қорық бас. Ама ұлық болыпыз қанымызды, баларымыз төренің өзі, ұлығы болғылап барғанлар, қызы жағы, ұлғын өзі, менімде баларым, ұлдың қысын өзі, ұлғылар ұқын өзі, қызым керек болызы, Вера шежейден говорит, надо посоветоваться. Олғым да, дейтедір, вот надо тетю Верына посоветоваться, поговорить тебе. Мені ол ұға өріндірші. Аныңда балары, Қадетер, ну, ұғамындық тұзымнығылар, бірте қаде шалтанмас балар, қорттық неместер, көштік неместей, шөй неместер. Саған жам үр шөрзін, қасқыл шөрсетін тұңы пейже жегім шезі. Ам ол семьяды біздің самый ули, ам қаде жеп абы бұсылы шелі. Исті күшкедің сары бұсанның ұға ұнық шүрті жаңмысын озы. Ходи пртит, вот пртит племенем, что пус хрс хабус по, але ходи тут с хано тщели но за, ой, он не лерс пртит еще полон постам по семья и вообще семья да, тумаларом и что тумаларом на тоже пртит курбем, прямо ходи хрс ханарм, тут с ханарм пртит на полван, заранжам алхас наверное еще по бабусха. Ходи по стару тут на канарпы солады көріпеде нолғы бұсын озы. Вера Варламовна парсы хыжы ұжа, ол пазы хыс үскіріп, шон арызына кер салған. Евгений Олғы Хакас книга издательствозында редактор болша, едек үшіз үшілі тіспен істен барша, хызы юрист болша. Үс пар шүрені тоқ парға жақтарына, ол хайди да маң тұстапша, олырны көп неме үгіріді фодырша. Бізде постус қарасшам болзын тіпейе, позырықты қарасшам түңні айғас басқы тоғыстың ем, парқа жықтарыма шөрпар келшем ем, преді өрелерімнің тоғасшам ем. Но менің амтуңмым парвалия, аның то концертқа, то спектакльярға шөрпар келшебіс ем. Пістің кейбір болған тігішіларды бұ үмедің коллективтің ие прехайдар қоны бар келерге, ол ұға шақсы немі болжын. Но біде түңні көп бастус қомызыңызға чоғыл. Шетпір жамыға бұ волейбол, аны бұрсында пүжемге шоқтып жам. Вот біз шебісімді төртілі үшебіз. Кері еші немі біз тіпшем нозы. Ше мешік алып шем, ойнып көрейінгер шем немі. Сразу полузып мешка облогы бұсаның, есі
то, что у нас в кругу, ой, вообще, она институт еще поставился, она обед тут нас совершенно всегда, потому что он как раз там прожас, а теперь солпстан тусубас, не мы и че бы стыкнуть кирешевал, а мы до сейчас ой, на армейщик, она ее и называла институт, так то ушла, то схлопнули нервы, где все к тени салахи. Она не мы кабинет чух пусты, пиди граждан проект старит кенерноза. А на ганде не махарнда, что Юрий Гаврилович пастра спортзал клевал, па на гол и вчлерим на праян дар алда чёрчем мосноза. А на полу ул ходить из на соревнования когда здесь сухо пустно уй на голову стар пиди. Ну иногда просто товарищи встречи и чем мосноза, потому что профессионал волейболист стар пустно чё. Ну мы как любители. И це амхатеры уй на шабас но пустно. А мы знаем, мы такой шезер я теннис не стол клевал. Тоже Юрий Гаврилович там пастра пижемёк иди сурно печеноза. Постуста полфарза, анын өн сағыстары тоғыстан арлы болша. Болған постусты қади тақарыс жазын. Бұны пренімі қығыр бұл жазын, саған жазын. Апске ол қади шарыс. Анын кызыдың бүде шоқтысын, ой, анын андық білістері бар, анын андық тоғыстары бар, анын шоқтызып планды тұт жазын. Но немі? Тузы ол кыздан албыларга, но неме ол ит болар, по алай по сборник болар, алай хадахта книга ит болыпсы. Болган на кыздан преди андахулдынын неме харас жазым шоқтызырга. Вера Варламовнаны редактор тоғызы көп неме өгіреткен, ұлық бастықтарнан тілі алызырға, шоналнанды іптік шоқтанырға, аның қолынды нинче книга ерткенін ол хажанда санабаан. Бұл редактор тоғызы ол рукпістіңне тоғынар тоғыз неміз. Ол кізідің оқаттың керексіпше үлбек сағысты. Анан по шоқтас болжын оңдайыныя. Кызыдың автордың шоқтас болбызыныя рукопистетімна болбысын. Анан ахайдық авторлар келшелер қынықия. Ол мен қынық автор болзайя. Анан оғаттың неме қарашамын шоқтас баларға. Педе прайс арынан анан шоқтас балып бейе. Педе пілізіп албанды рукопистің тоғын болбызынмын. Амна технологиялар, книганы табрақ сығарып сырғы оға көп оңдай кіші. Че редакторның тоғызы, хадипу листың неме текстің тоғын жазын, ол үді қалпарды. Анын армин санжам редактор ол оға сидік тоғыз, ол оға арлыстық тоғыз. Хадитіп шелер, автор сендер келзе ие, шақсы рукопись, шақсы книга сғарпсын, ол авторның арлызы. Шехажен анды қайдақты альжастар, қайдақты шетпес немелер болзы, ол ұжы редакторның альжазы. Мен саңжам мұнда қомзын жан немеш оғыл, сынапта редактор ол бастақ болшызы авторға. Хайди авторның сағызын, книганың пүдізін пілі болсын, хайди шақсыландырзал, ол сенің тоғызың болыр, сенің палыстық еткін немің болыр. Мен сағынғынды, бұл авторлар олар оға қиғылар, оға олы көп неме етшелерше, но редактор ол болыс берірге керек, ол немені шақсы едіп зірге. Кызы қолға алза ол книганы сезінзін, бұл оға қиғы неме, альжас мұнды шоғыл. И прай пасхан неме, ол сын неме, шақсы издатысы оландық, қайды тіпшелер книгалар, альжас шықшалар. Хакас книга издательствоның тілізіне ұлы қозым еткен кізі Вера Варламовна Чезыбаева 2012 жылда ұстық же тоғызынан пары басқан, ше позының өмізін тастабан. Оға пай пілістігі, пай опытығы редактор, издательство амда ұлық тұза ағылша. Орыс базы хакас тілерінің ол пірзінді редактор тоғызын түзімнік апарша. Бұл шедігілер бірай сылтығылық пістің тоғын жылар пістің. Олар үр жылар, издатесі тоғынғынар, аннаңар
пренимейдер, как книга сгарбзарга, мандах ситксинастер ушрабан. Болған нәпістің кізі емінді, ол бірлі тоқсы етпенже, ол нинжи-нинжи тоқсы етші, и редактор, и корректор болша. Преда ол бұ дизайнның тоғызын үдік етше көріпші, технический редактор болыпша е. Валентина Варлана мини-типографияда біздің е, ол үскізінің тоғызын етпарша. Вот Людмила Георгиевна Топоева, ол уға көп шылар, 8 шылардың ол тоғынып бастан пістің издательствады. Пістің рукописын ол книга етші, верстқады отырша. Уға немі ғадет табырық тоғынша. Пістің мінді пынады Артем Самойлович Козласовтың книгазы сұқын, монографиязы. 101 страница. Ол шарым күнгелі ана верстқа етіпскін. Андах табрах, андах плисток, уха ходит в селер тухсчил, казал Людмила Георгиевна Топоева. Учебник терны, прай агала пишелер, олла олмелер там айгасча и магнанча. Пазы редактор писанда отща Евгений Викторович Сабаев. Ол үршеллар тоғысылған өнінді орыс тілінің редактор болып тоғынша, ну, ан оғатың палыпшалар, тувадың келшелер и сұрыншалар, бұ монография немелеріні, бұ наукасарының тоғыстарыны, ол редактер өт болсын деп. Ну, маға ол естергі оға неме шақсы өріністік, мен саңынша идейлі болсын. Шоқтерға керек, біздің издательсы тоғы жатқан кізлер оға тоғыз жылдар. Оға олар пазымнығылар, оға олар кейбірліклер. Түгеді берін салғаннар тоғызға, еде шоқтерға керек. Аннан артық тоғыз жыл кізлеріні мен бұл шұртасы ұшырабам. Аннан ар мындық. Кызлердің я қайды қомайты оғын жан. Олар қажан да сұрбенде, таллы бенделер. Бұ менің тоғызым, бұ сенің тоғызым. Бұ не еді ма, бұ не етпесін. Қажан да пістің андық шоқ шақ болбы жан. Анан армен сағын жан, мындық өмендің я, ол ғадет бішелер команды. Мындық командың я, пістің издательсы қажан да қомайты оғынмыз. Пөзіктің пөзік. Чедиглерге чедир. Хакас книга издательствоның еңнесидік шаларында Вера Варламовна Чезыбаева ұстақжа тұрғызылған. Көні шоқтерға керек, Вера Варламовнаның күстінізі болған болса, издательство шабыл парар жеқ. Қиға Алнанзар көрістік ұстақжа пик өміт үстіп, 2012 жылға тері издательствода түзімнік тоғыса барған. Амды тізан Вера Варламовна редактор болып істін барша, позының, пайопыдының, шитерінің үлесше, оларға прайсарының хабасша. Оға үріндірші, төлер палғылызы ұзырыдылшатқаны. Шүртіс бір орында турбин алнынзарлы қалапша, анаңар бүнгі күнді издательствада на технологияларынан тұзылынырға өтек күстіншелер. Сидіксіністерде болса, издательства қасына шықығыларын маңнын ыстық толтырпарша, шарыға писателерінің ученыйларының тоғыстарын, хакас школаларына учебниктеріні, олғынырға шардылған тигр хоры паса күнежек журналар, анаңда пасқа хакас тілінің істі-тасты сілік көрімінік қынық книгалар шылсай сығаршалар. Хакас книга издательствоның матыр тоғынжыларының өн пегенерінің пірсі олуқлы қалша книга прайсарының шақсы кемніліп шарыха алжас шоқ сығарыл парарына.